naupang vaisa peuhmah mawk ing bang maw i sanggampa Evan Sumpi pen mate. Ei Protestant ten ah Thuciam Lui laibu bu 39 i nei a, ahi zongin ah i sanggam ten ah tua bu 39 banah bu sagih Thuciam Lui sungah na behlap uh hi. Ahih leh tua bu sagihte pen Pasian lamlahna tawh a ki-at hiam maw, Pasian humopna a ngah hiam, ngah kei hiam cih tawh kisai kikum nuam hi hang. Come on, let's begin. AD kum 100 huam pan kipanin ah dawimangpa Satan in hih Apocrypha laibu pen zangin tuni dong thu um mite hong khemkhem, hong khimkhim, hong mengmeng thapai den hi. Thuciam Lui le Thuciam Thak kikal pen kum 400 sitset kihal hi. Hih kum 400 sung tawntung Pasian gamdai cip hi. Kum 400 sung tawntung Pasian ama kamsangte, siampite kuamah kuamah hopih lo hi. Pasian in ama thu le la limlim kuamah tungah pholak khe loin kum 400 sung bilbel Pasian gamdai cip hi. I khuak khong mawk puk bilbal lo ding e. RC te na kum 100 lom sungin a ngatkhia hi ci. Hehpihna tawh sia ka thugenna limtak na ngaihsak kik pha lecin kum 100 lom hi lo, kum 100 huam hi zaw ei maw sia. Pasian gamdai taka om ci. Thuciam Lui pana Thuciam Thak kum 400 sung ci ahi ve. Na um uh hia tua? I nuih bang za kei mate, na khopih lua. Kum 300 sungah zong bawlsiatna na taka om sungah zong John bang Pasian in ompih lua kisa Johan bang pen mate. Sikbel sungah sathau a dima, sathau so sungah kikhia in ah ompih lua kisa vak hiauhiau ci, tua sathau sungah mate. Tua ciangah Nero kumpipa lungkham lua in that ngam lo in tuikulh a kici a pai khia thei lo ding a Patmos tuikulh in mangmu pa Jesu tawh kiho in ah hong ki-atkhia Lai Siangtho cihte hi in ah. In ah muna bel kikhai mahmah ci ding hi in ah, a dawntak vet lo naupang melmawl dan. Limtak na ngai lecin ka thugenna ah AD kum 100 huam ka cih pen nang AD kum 100 loma na la na hih tak cianga nong dawn kik takteh i thugente kiluai mang ta hi ve. Ken ka gengen pen early first century, AD 1 huama a piang thute a gengen ka hi ve. Nang AD 100 huama thupiangte tawh nong dawn kik tak cianga i thugen i lagente pen hong kiluai mang ta ahi ve. Tua ahih tak cianga AD 68, 69 huama thupiang ahi Patmos tuikulh a Johan in ah Mangmuhna Lai Siangtho bu a na atte khawng tawh nong dawnna hang tua hang hi pah ahi ve. Tua ahih tak cianga tua hun pen silent period, intertestamental period, Pasian gamdaih hun pen kheng khin ta. Kei gengen pen Malakhi le Mahte kikal hun sunga thupiangte a gengen ka hi ve. I phawk tawntung ding khat ah Thuciam Lui Malakhi Lai Siangtho bu pen a at kizo khin ta. Thuciam Thak Mahte hong pian nadinga kum 400 sitset zekai hi. Hih kum 400 sung teng pen silent period, intertestamental period kici hi. Pasian gamdaih hun kici hi. Hih kum 400 sung tawntung Pasian gamdaih hun sungin i sanggamte i zatzat amau Lai Siangtho ahi Apocrypha pen hong piangkhia, hong kithohkhia hi. Tua ahih manin Pasian in ama kamsangte tung nangawnah bangmah bangmah kamsanna vision a piak vet loh a gamdaih hun sungah hong piangkhia, hong kithohkhia laibu hi mawk ahih manin en Pasian kammal ah a sang zo ngiat lo hi mawk hi. AD 37 kuma suk mipil mahmah khang tangthu theih cih taka thei Jews mite historian tamai siapipa Josephus in ah bang na gen hiam cih leh, "We are not like the Greeks, having a lot of books that are contradicting. We have only 22 books as recognized correctly to be divine," na ci ngiat mawk hi. Amen. Aman bang gen hiam cih leh, ko Jews mite in ah Greek mite dana thuman a lehdo laibu tam nianua ka nei se kei uh hi. Pasian humop, Pasian kammal Lai Siangtho bu, bu 22 lian bek mah ka nei uh hi, ci-in ah hih tamai siapipa in ah genkhia hi. Hih Josephus pen siavuan hi dihdih lai zang lo hi. Jews mite i tamai siapipa ahi aw. A taktak in ah i Lai Siangtho bu Thuciam Lui sungah bu 39 a na om ahi ve. Ahi zongin ah hih Jews mite i tamai siapipa Josephus in ah bu 22 bek hong suah hi. Bang hiam cih leh Jeremiah le Kahla pen a at kibang ahih tak ciang aman bu khat a hong suah ziau hi. Ahi zong en bu nih in ah suaksak hi hang. Tua khit takteh Thukhente le Ruth-te pen aman bu khat in ah hong suah ziau, en pen khen hi hang. Tua khit takteh Samuel masa, Samuel nihna, Kumpite masa, Kumpite nihna, Khangtangthu masa, Khangtangthu nihnate pen aman bu khat in ah hong suah ziau. Ahi hangin ah en bu tampi takin ah suah kik hi hang. Tua khit takteh Ezra, Nehemiah-te pen aman bu khat in ah hong suah in ah en pen bu nih in ah khen hi hang. Cih dan in ah i hih tak ciangin ah i a pen 39 hong suak hi. Aman tua dante pen hong gawm tak ciangin ah bu 22 hong suak hi maw. Telkhialh nading bangmah om kei ei. Tua khit takteh AD 315 kumin Jerusalem ah a suak mipil mahmah Lai Siangtho theih cih takah a thei scholar Cyrene ah bang na gen leuleu hiam cih leh, "Please read the Holy Scripture, the 22 books of the Old Testament," ci-in ah na genkhia leuleu hi. Hehpihna tawh Thuciam Lui laibu, bu 22 Pasian humop pen na sim tangtang un ci-in ah hong genkhia leuleu hi. Ei Protestant-te in ah Thuciam Lui sungah Lai Siangtho bu pen bu 39 lian nei hi hang. Ahi zongin tua bu 39 banah sanggam pawlpite in bu sagih na behlap uh hi. Tua ahih manin ei Protestant-te in ah Thuciam Lui sungah bu 39 nei hang a, amau Thuciam Lui sungah bu 46 nei uh hi. Jews mite tamai siapipa mipil mahmah Josephus in a gen mah bangin ah, ko Jews mite in ah Pasian humopsa ama kammal Thuciam Lui laibu sungah bu 22 bek ka nei uh hi ci-in a gen mah bangin, tua bu 22te sungah i sanggamte i behlap tawm ahi tua bu sagih, Tobit, Judith, Mekabi masa, Mekabi nihna, Sirach, Baruch, Wisdom cihte pen kihel lo hi cih i phawk tawntung dingin ah kigen nuam hi hang. I Topa Jesu mahmah zong thu a gen tak ciangin ah Thuciam Lui a Lai Siangthote pen na man pahpah hi. Satan in ah i Topa Jesu a zet tak ciangin ah Topa Jesu in ah Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3na na man in ah, "Man shall not live by bread alone." Mihingte pen an le tui bek tawh kinungta kei, Pasian kammal bek tawh kinungta hi zaw hi ci-in ah dawng ahi ve. Tua mah bangin ah Peter nihna a lian 3 a neu 10na sungah Peter in thu a gen tak ciangin ah Thuciam Lui Lai Siangtho ahi Late nambat 102 tang 26na, leitung le leitung nate maimang ding hi ci-in ah Thuciam Lui Lai Siangthote na man tangtang uh hi. Topa Jesu sawltak a nungzuite in zong thu a gen uh tak ciangin ah Thuciam Lui a Lai Siangthote na man tangtang hi. Tua in bang hong kilangsak hiam cih leh Thuciam Lui a Lai Siangtho bu 39te pen Pasian humopna a ngah taktak ahihna hong kilang mahmah hi. Ahi zongin ah a dahhuai mahmah thu khat bang hiam cih leh i Topa Jesu le a nungzuite sawltakte a kipanin ah thu a gen uh tak ciangin hih i sanggamte i Thuciam Lui sungah a behlap tawm uh tua laibu bu sagih, Tobit, Judith, Mekabi masa, Mekabi nihna, Sirach, Baruch, Wisdom te tung panin ah Lai Siangtho tangman ngei lo uh hi. Tua in bang hong lak hiam cih leh tua bu sagihte pen Pasian humopna a ngah ngiat lo ahih lam pen hong kilangkhiasak mahmah hi. Tua ahih manin i sanggamte Lai Siangtho pen Pasian lamlahna, Pasian humopna om ngiat lo ahihna pen teci khat hong lak ding hi ing. Amau Lai Siangtho Tobit a lian 12 a neu 9na sungah gupkhiatna pen nasep hanciamna tawh kingah thei hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin eima Lai Siangtho Luka lian 16 a neu 25 le 26na i sim tak ciangin Abraham in ah mihaupa kiangah bangbang hi ta leh nang omna le kei omna kikalah guam thukpi in ah hong hal hi. Tua ahih manin kei zong hong pai thei keng, nang zong hong pai thei lo ding hi teh ci-in ah gen hi. Ahih leh gupkhiatna pen hanciamna tawh kingah thei ding ahih leh tua mihaupa zong hanciamna mah tawh guam thukpi pen kantan thei ding hi. Ahi zongin Abraham in ah kei lah hong pai thei keng, nang lah hong pai thei kei teh ci ahih manin gupkhiatna pen nasep hanciamna gamtat pha tawh kitung zo het lo ahihna pen hih Lai Siangtho in ah kiciantakin ah hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah hih Tobit amau Lai Siangtho pen Pasian humopna ngah lo ahih manin eima Lai Siangtho tawh pen kitukalh lianlian mawk ahi ve. Eima Lai Siangtho pen hong do den mawk ahi ve. Kitel pah mate. Tua teng khit banah amau Lai Siangtho pen Pasian humopna le lamlahna om lo ahihna teci dang khat hong lak nuam leuleu hi ing. Amau Lai Siangtho Mekabi nihna lian 12 neu 25 le 26na sungah bang gen ta zen hiam cih leh misite ading thu ngetsak leng vantung gam a tun theih nading lampi a khuan ahi dang khat om thei lai hi ci-in ah um uh hi. Ahih leh eima Lai Siangtho Hebru lian 9 neu 27na sungah bang gen hiam cih leh mi khempeuh khatvei si-in tua khit teh thukhenna a thuak ding uh ahih mah bangin ci tektek mawk hi. Tua ahih manin Jesu um lo sang lopi na si leh nang ading hell, Jesu um a na sih leh na ngah ding vantung gam hi ziau hi. I theih dingah piangthak lo khat a sih tak ciangin vantung gam a tun theih nadingin lampi dang om thei lai veve hi ci-a thu hong hilh hih Mekabi laibute pen Pasian in humuam ngiat lo ahih manin Pasian humopna a ngah Hebru a lian 9 a neu 27nate tawh hong kitukalh pah luapluap mawk ahi ve. I theih dingah thupi mahmah khat in bang hiam cih leh Hebru Lai Siangtho pen Latin kamah hong teikhiapa pen Jerome ahi hi. Hih Jerome pen RC-te ahi hi. Hih Jerome in ah Apocrypha laibu pen Pasian kammal in ah sang zo ngiat lo hi. Himah ta se leh Pope in ah aana tangtaka hih Apocrypha laibu bu sagih pen Thuciam Lui sungah guangsak ahih manin ut lopipi Pope pa a zahtak man a lauh manin ah na guang tawm hi. Tua ahih manin RC-te in ah Thuciam Lui sungah bu 46 nei a, ahi zongin en tuate Pasian kammal in sang zo lo i hih manin bu 39 Pasian humop Topa kammalte en a na zangzang i hi hi. Tua ahih manin ah Thuciam Lui sunga Lai Siangtho bu, bu 39 le Thuciam Thak sunga bu 27 a vekpi a gawm bu 66 pen Timote nihna a lian 3 a neu 16, 17 Pasian lamlahna tawh a kigelh ngekngek Topa kammalte ahi hi. Ahi zongin Malakhi le Mahte kikal kum 400 sung sitset Pasian gamdaih hun silent period sunga a kigelh tawm hong piang hong kithohkhia tawm hih Apocrypha sanggamte i zatzatte pen Pasian humopna a ngah ngiat lo, Pasian lamlahna om lo a a ki-atkhia tawm laibu laimalte ahi hi. Tua ahih manin hihte pen Pasian kammal in en a sang lo i hi a, ahi zongin Pasian lamlahna tawh a kigelhkhia ngekngek hih bu 66 pen Pasian kammal ngiat ahi hi. Lungdam lua.